Wangalizi watukufu, mdungao ye Facebook FM, 5 sur 5 Fundi Media, Radio Kokote, Bangazi la Komori. Leo ngasi pvadzima na wananyasi Isdro, Light FM. Kawo ngasi mshindoni. Kawo udja, ronese babi, ze biashara mbapvi, eli zilio. Ana mairi djo ngwamba paka leo, djo ndo shude sha mbwani sha Moroni, au djari uzima bi maranya, ize beli zilio. Na marahaba mendji mwana wa mzee wangu Turki, leo hawadja ngaridjinga wapvenge harumwa eshindo sha mbwani ili handza rikaribishe mbapvi emaranya ili ridjuwe namna pvwekao ndo endeleao, hudjuma uhula zila zindru. Yende mana pvwekao leo ngiyo wadjibu hosoni mwatru rizuru apvenge harumwa eshindo shinu, ili rione maranya, ili ridjuwe namna pvwekao hawadjau ze bei zendeleao mwana wa mzee wangu. Oh, shabala mwana ma Irdo, naam. Rahana ye mpango wa ze maranya, bala rihana programu si Facebook FM. Kawo harumwa mfumo sironjo mabazari, harumwa nsundara umbili, riambe maranya ze beli zilundao. Apvo nike dakika ndzima randzi nitekeleze iyo randzi. Naam. Na, ngeri ngeri mwa mpango ya maranya, ruhusa na meze beli zendao. Naam. C'est bon? Naam. Oh, wangalizi watukufu ngarendao ila mpango hatru kosoro mnikani haini mfumo nsumbili ya hundraru. Oh, leo ngasi harumwa eshindo sha mbwani sha Moroni. Hunu ze bei za mfi, nderi mnikao ni randzi. Eze mfi, embasi, ngiyo kilo 300, hondra 350, hondra 400, kilo mbasi. Kule, ngiyo kilo 300. Enkawa, mfi ya nkawa, enkawa uyo kilo, ngiyo parisa kilo 500. Wana mfi wa magozi, ana mfi wa titi wa moni, ngiyo kilo 600. Simsimu, ngiyo parisa kilo 350, hondra 400. Yembayasi, ngiyo parisa kilo ha 300, hunu shindo sha mbwani, ndo tuhundrao. Yapvo undja sana rime, emva wa heshe ireo, ya heshe, ya he enyama. Hunu enyama ya mbedume, ngudjo hundra kilo 500. Enyama ya mbentshe, ngudjo hundra kilo ha 600. Enyama kesi ya mbedume, kesi ya mbentshe, ngudjo hundra 750. Ilo suala ngayo isa enyama inu. Ha? Enyama komoro mporo, ngiyo kilo ha 600. Hausu ye nkuhu. Ye nkuhu hunu ngasina grade A, 300, grade B, 270, cassé, 250. Iyo ndo mva wahe eshereo. Hausu embe ndro hula, ngiyo parisa ndrovi kala 200, kala 400. Muhogo ngiyo parisa kala 200, uparisa kala 400. Embatse ya shikomori kala 400. Madjiri ya shikomori ya la rouge, mankudu, 500 hau 400 ha 800. Yo nde namna hamu taswara mnikani. Emfi ya manga ngiyo kilo 600. Yo parisa kopa la ntsambu ha 300. Yapvo mwana ma Irdo, iyo nde namna kosoro hana ye mpango hatru ko, wasidibu. Rahati ndje maranya, sha siro wonesa mbapvi, ompango hatru, hausu ze bei, eli zilio. Yapvo hauredja mutaswari, ha haraka, yembasi kilo 300, hondra 400. Yenkule 300, yenkawa kilo 500, wana mfi wa magozi kilo 600, simsimu 350 na 400, yembayasi kilo 300. Yo nde namna ya husu ze bei, ya husu emfi. Ye nyama mbedume, ngedjo henda kilo ha madjana mara, samahani. Nyama mbedume, nyama Irdo, ngiyo kilo 500. Nyama mbentshe ngiyo kilo 600. Nyama kao kesi mbedume, kesi mbentshe, yo suala. Ngiyo kilo 750. Ye komoro mporo 600. Ka eze nkuhu, ye grade A, 300. Grade B, 270, ye cassé, 250. Izo nde ze bei zidunga hunu. Hausu esha hula, ngiyo parisa madjimbi 5 hau 4 ha 800 ya shikomori ya ruhiala. Uparise kala la mbatse 200, hondra 400. Embatse kala 400. Omuhogo uparisa kala 200, hondra 400. Yo ndrovi uparise kala 200, hondra 400. Iyo nde namna eze bei zilio, ngiyo parisa kopa la ntsambu ha 300. Apvo pvanu mwana ma Irdo, esa sitekeleza e wadjibu yangu. Ngadjo ndjia pvasa inu uruzise maranya, inamna ze bei zilio, uwahulao, nuwahuza, inamna maesha ili yalio. Apvo inu usunika e utaalamu remember. Ayo. Bo fa, salamu alaikum. Bo fa, salamu alaikum. Wera ya mkomori, sumu, yanza djina namna ze bei zilio ba ho shindoni. Njema, njema. Nyana mna djaka hunu ngizo rahisi, Ali. Ima, ima, ha? Naam? Ha, ifingo rahisi, emba yundra hula. Ya Latwif. Eba ngapvo tafauti wakati yo muza ila bira na sumuni lwane ze bei. Kwa tafauti. Ya Latwif. Ya Latwif, ya Latwif, ya Latwif. Marahaba wananyasi. Marahaba mendji wananyasi. Marahaba mendji. Ok, manyama idrongo, she mara yango bakaze, shahula ngisho. She mapesa yahibuka mahaba shaitwani. Yahibuka namna dje iyo. Mwanama Turki Mali. Mimi tsidjonesa ukaya pvanu ze kweli maraya, hama nde namna ye mwananyasi ola dhukuru pvala, hadhukuru. Naam, naam, wejo. Hadhukuru ya ukaya, eshahula ngisho, shereo ngisho sha tawade mba hindru yotso ikulu, yaani ndala mapesa. Sho ndisha tawa mwanama ndzwangu Turki, zinu zontsi, na ihaonesa suala pvale ya ukaya, na iha, Naam, naam. Na ihaonesa ndru ya ukaya pvala. Mofu. Assalamu alaikum. We raiya ngo bazari, c'est tout. Eze biashara ngizo namnadje? Ze biashara ngizo heli mwanadamu yandzao. Kaya haina mndru utwamba zahe nani. Sha ngapvo pvanu wasihana. Pvanu madona bata basi wa 300. 2500. Ya Latwif. Tati, tati. Ya Latwif. Apvo kwa sisi ngashukuru Mwenyezi Mungu. Hada niba atole hana mo. Lo wanono. Wesa daraja ho shindoni. Mana kawatsishuwa, mkana ujenga mapesa hata nyumboni. Sha lazima peleke mapesa, hule mbahi yale. Ina mna djohuza, alhamdulillah. Djohuza. Docteur, bana katwasumuni bana kawasimba ulutufu mba beze bei. Ashe, ani, djohuza mba hau hafifu, she woto wana botasi. Wapaza wa mlima, ono bo djioni, bo hari, wa mtsana, wasasanya mbapvi, ono bo djioni ho, waledjeza. Sha pvanu kwatsina bei fix yake ya, anu wandru wa ulembe fulani. Sha uyo na mrara, ni sha, pvanu mndru nipate kwa djioni ni zangu. Ni mndru ya ulemba mwaye, ni ma wakati. Ha ukweli, haina mndru kutsone maswala hahe ya nzo auze. Watusiri ulao, poshuwa mndru hula. Ono, kapvatsi namna ya ubuha wanadamu, wambe, tsi djau, wakati utsango mgajina, ngo mgajina. Kapvatsi tafauti baina ya ho, omo, emezi ila yapvira no mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mtsuona tafauti, c'est le contraire. Kaubidi omwezi unu, wanadamu waendeleye ye ibada ya Mungu. Ari ujenga zema mwezi unu, yena zema, Mungu ndoli kwa zema. Walioka iba indru haho, walima ize mbuza haho, kwa uja hundra hunu duniani, hundra na akhira. Sha hama hili na hama ngwatsokodwa hunu duniani bahi. Sha ngwadjo hundra akhira mana, watsokodwa ni bahi, iba sasa kina ukainji. Iba ifoti inu ngiromba. Ifoti yanga mndru hoye, mana nongo kazi zazi kana ufundi. Amndru hema zamana wa he, zi. Kakabidi, wadjo zidoni hunu. Iba wao ndo lima muhogo na ndrovi. Uko ndo lima muhogo, sha wadjo uregesha hangu, wamba sha hao, watarumu. Waudjo, wadjo watu watundi, wauliza biashara zendao, inga zendao, ndo zendao nayi, zendao nayi, wambe tsi djau. Zendao ndo wambe sebo. Ngono, apvo pvanu, wandru wadunga ukaya mpaka ne shela manga, sha dja pvanu, na shidjo uza djano nono. Ona hata pvanu koli ya lima, hasibuha. Sha nga nzori kwa watundi sontsi pia. Kama serikali yambo ikani sera, we udjo urengeza, hadjo hamini. Sha apvaha inu kapvatsi wandjiao watundao, sha ni mutso nda, namba mbiwa ya shina. Apvo ngo mira yetsu kuze pendo nda shina. Ula urenzi, ukapvatsi shoko djo hula. Omuhimu sabu shindi hulu mbapvi mzo hatu. Alhamdulillah, ngono, na thama zitanu, eyo nene rondoleya. Beta, tafauti she ireo nembe ndo hula, ngazi kumi. Alhamdulillah, shera, muna manshe rahisi, para pare ndo hula. Kango tsuona, apvo madjibi tse yao, yado madjibi meu, apvo madjibi mantarilo. Hali kumba kabisa. Apvo ye valeur yaliyo, na mndru mdzima, utsomala djana. Umna ntsonga. Sha, mndru zofanya, ngereka kine tauto ni ngoni. Kapvatsi shwa. Halafu hino, atsofunye matso. Idjwe rende. Mana, itsobe hali nkana djwa hwenda. Kama mkira udjwa ula, unadjwa ngwe enshi, ngwe enshi ke. Kuka tule mbahi. Neno ile hadja, ndio mshukuru, shukuru Komori, hasa Ngazidja, ina shahazi, kazi wa utsohula. Kumda para mba tsi djau. Kumda djwa ya mane, hau yende ha, amwe hezi ya mbe tsi djau, hau dja, hau ya separa, ndengo ni kilo. Ndengo mna mkate, ujeza uwo kilo. Ungazidja ni ho, mangani ho, wamba tsi djau. Kunyuma Komori. Si udjibi wa, kaina mrehula, ahali. Kwa tsi shwa, mungu mwe, mwe, mwe. Kuru Mwenyezi Mungu, belsi ya Ngazidja, nsi ya tajiri, hau rabe Komori. Ok. Tajiri, mangoni mwa tajiri, kwa maana, eni wambie wewe tayari. Ok, marahaba mendji, bala mbapvi. Marahaba mendji. Marahaba. Marahaba, marahaba. Asante. Mwana mbapvi, namna ukawe maraya. Assalamu alaikum. We raya ngo bazari, ya shangu namnaje? Salamu alaikum. Mimi ngamina fundi ndzima ikao ngamdjuziso namna ze ndrongoo zendao, mana ngamwambia namba kaya baada ya riulwa wao, sha sisi wasi ngaritsiuwao. Wanamdjo bakaya wanashe hatru, wadzadze hatru, walo shidoni hunu ikao wafanya uchuzi. Wo wao ngwazilio uriuwa. Namnaje? Mana, ngamdjelezi. Kaya funvu la ndrovi, au funvu la muhogo, ikao mndru, ikao katsudjishinda. Hadjokaza na hata yahundre 200 yahe yahule emna funvu wa ndrovi. Sha hodja ya leo ya zengere giri, ukaya mpaka 400. Na ngudjokaza 400, ezila, e mwananya ola kana uzihundra. Sha utsandza zengere giri. Eshe ze ndrovi nizo nne. Sha ika tsonyisa ze nne zila, hata ka 200, ola kashinda uze 200, ola kudjudja hule. Ola kaneze 200 ya djahule. Sha udja sele giri, uka mpaka nikeni 400, ya mwono kaya ngapvo ndru. Ah, sha ngo rongoa kaya nyi maraya msosible, wandru hazo shibwe ka msosible, walo duma lukani, wauza ze nyama, ze kubwa izo. Ah, pvanu, haina mndru ngena funvu, arme timu. Mwanama. Nyama zina, haina mndru ngena funvu. Heli kao, mimi, ngamdjushimeza. Neze 400 izo. Sha ye pvahe ngudjina mahala pvahe ngudjina yahule. Sha indru shila pvaha 400. Na yo kana ushinda. Pvanu haina mndru, unashinde aya, ya temporiser mbapvi, haina mna kao, ukaye mwananya, ngudjoshinda. Yashinde pvahe. Sha kale wadja hazengara funvu la muhogo, au funvu la ndrovi. Laka 200. Beshe minyo miraru. She 200 ila hashila hulu e minyo miraru ila ngudjula hale. Oh, hangalia mbapvi ya kusala ya mwiso. Mndru nguone shahula sha lo pvondze, e madjimbi ye sha lo pvondze. Kunu bazari ngashinda urahisi mbapvi para kunyumezea ezilo pvanu. Ehe. Umena mbakaya pvanu sisi tsena ngaridjuwao. Ani parce que sisi walo shidoni hunu, au walo shidoni hunu. Uko tsulima. Ungo konti yapvo, wakoti uwo unu shidoni, wa uno de gari lidja, de gari lidja lila, walemele ya leguni. Sha leguni lila, ya lilemele ya harumwa le gari ya sawala. Sha ngwandzo ya hundre double ya ola ya lima. Ok, elewa. Donc iyo, ngaridjangamizao. Ok. Ngarisa lime, sha ngandzo ribaki ndugu singanya nurunde tumo hunu. Na iyo kitumo, iyo karidhulumuo. Ok, marahaba mendji manyasi, marahaba mendji. O, ngamwona mbapvi, namna ya shahula shidjundrao, kao, e madjimbi, eli yaliyo, unu bazari, nana e tomati, manyama, irdjongo, ono namna djezi, la shari zidjundrao. Unu maraya ngwashemezao, ke mapesa nga, ani shahula ngisho. She mapesa kayatsi, apvo nkina msaba zinu kasuko miliha, na ngona orona shahula tsidjo apvo le putu, we. E madjimbi, eze mbase, pia ngamwona mbapvi. Naam, naam. Bei ya madjimbi 400 nde hale udzo vavo. Naam. Madjimbi dje? Madja, tsao, hali ya ndzima. Wongo uzo mbase pvanu, ngi namna dje izo? Ni matsenga mudzo 200 tsuza hao. No, baka basi mba tafauti mbapvi ze bei za shikomori ne ze. Ini nde yala wa mwenze. Eyo. Ah. Yo rahisi par rapport ya Komori. Ya twifu. Beta, mena bo hindri? Mana pvo karitsudjuwa, hanu mwenzo karili paro rahisi mbapvi. Ye Komori ni hali. Sabo kusula hasara, bei uza pvanu. Kapvatsi hasara. Oh, wangaliza tukufu mlingao. Hunu rimwambiani ukaya wandru hazi walo mwezindoni, e shahula ngisho. Assalamu alaikum. Salam. Ze bei sha ngizo namnadje, ba ngo uza hindri pvanu? Tomati. Tomati. Ze kilo namnadje, tomati basi. Waza mararu, waza meli wa 50. Eba, wanu ngwadjo hula mba ngwahulao, au? Wahula, alhamdulillah. Ewa. Namnadje wona wandru wadjitamka hunu, baka zinu ngamuzao wali, ze tomati, ze bei ziheya, maraya ngwalilao. Izo tomati ni wakati uka rahisi, wakati uka hani. Eka nyengi uka rahisi, eka mwashitoki uka hani. Selon na saison ikao. Ema bilingani yani kwanda udjo. 200 kilo. Oh, marahaba mendji manyasi ka warikubalia, ngamwonao mbapvi, wandru kao, ele putu na ze mbase. Ema bilingani ngamwonao ka, hunu ngonesao ka. Oh, mwana mairjo. Naam. Ngwamba pvanu ngasi pvanu Liswahili. Turki, pvanu ngapvo suala pvwekao, mdru katsushindo libembe ya ndro. Naam. Usoni mwe maadini, mshindzi, kardu kuri maadini, mshindzi, handa ila, hamba tsere wona pvala. Ye mwananyasi huzu ila shikomori, ila shidjeni, ila yona pvala. Ila shidjeni. Donc, nguzo 200 kilo, eka ndjelewa nayi, mana ila hama nguzo. Lakini eyo nguzo rahisi, na apvo hailipvia. Lakini ye ilimo pvanu mana mati. Unu ngizo nakala 400. 400. Yapvo nde, yapvo hendjeza. Yapvo hendjeza. Namna kweka mbu djuziso masuala mendji e makati yayi. Eza bari hindri ezilo pvondze zilo rahisi. Ezilo pvanu, zilo. Allahu alam, irdo. Irdo, tsidjuwa namna ze bei zilio, tsidjuwa. Mzee, assalamu alaikum. Alaikum salam. Wakati wa sumu, ze bei sha ngizo namnadje? Wakati wa sumu. Si bei wa suku wa bei mwaha unu rihedza. Hasibabu hindri? Labeka. Mwaha unu rihedza. Hasibabu ya hindri? Hasibabu mana rahedza. L'activité yaka iviro pia harumwa zi maha yapvira. L'activité iliyo, parce que l'activité j'ai partagé, apvasa activité nyengi ngiyo Ikoni. Ikoni. Wapvo eka na mashu ndo harumwa putu kana hali ni tawu oli ya kusona wanadamu. Wanadamu tsi mundru wanu wa disparaître. Welewa, wapvo ngu préfère neka ona maputu. Udze hali no shindo pare ngade mwafedha wa holela ole eka mbele de faida, de mwafedha umparo msia mononi. Para mwato matusu udza hali upare de mwafedha umtie mononi. Shabaki sheshila ola de faida. Welewa mwananyangu, yaani ndrongo ngizo ndziro. Yaani kusona wanadamu Moroni. Pvanu ze bei zinu pia partout, yaani mara ya ngizo hani, ngizo hani, ngizo hani. Ewa, ngizo hani. Abo, nsufi pvale. Mwananyangu wa mkula kati wasufanya beba mna, wasufanya programme mna, odialo. Wamwambia si programme si dialo. Wono tomate unu. Fambia tomate unu eli makomo. Si tomate la o Bushini, wala nkasilawa Dar es Salaam, wala nkasilawa, wono. Sha, c'est un produit alimentation ya faisha Komori hatru pvanu. Welewa? Sha ibakisha hindri, mwenye ulima litomati lini, waye kasaidiwa ne daula. Waye kasaidiwa ne daula, rangre, ne itsoko yontsi kasaidiwa ne daula. Ne kana usaidiwa. Pvapvo wole baza zwa, le kilia wangu, wakajenika, amsaidio mapesa, anda wala janike. Pvapvo, ini fo ike alimana sirikali weka sisaidia. Welewa, na sirikali, wahentsi syndicat. Wahentsi na ministère d'environnement. Welewa, yaani ministère ya shughuli ya alidima. Bo ministère ya shughuli ya alidima. Lazima pare walimadji, walio Komori pvanu. Waje wa fournisse pomme de terre, awa fournisse, wono, zangre, asifanye pia, zidrongo zike rahisi. Sha, ministre wa environnement, ngondo zungo wandru wangina manu wotsi walimadji, andarenge zundru anike, pvapvo le vrai mlimadji. Wona ndali ni pvapvo ebo jo damba ende denda jo kumandi. Kastaka kumandiwa, parce que yo adjikulia. Welewa mon frère, ulama wamwambia ide bayo. Sha ntsudjuwa amba wao kuiki harumwa media yao. Au madhwamana wa daula, wao kawazono, auje. Madhwamana wa daula, yastaki wafanye tali. Kapvatsi ndrongo zodja harumwa ntsini, hamavuri yapva. Nikamwambio, nimba zazi nuza pvanu. Kapvatsi ndrongo yodja hamavuri yapva. Usubutu para vuri yapva dzima. Ha 300, ha 400, ha 200. Subhanallah. Ha 500. Na lilo, lo mndru wakadjali tili engrais. Welewa? Après ça, zo ndrongo zisikitisha. Ya, usofalike daula, na maraya ngo hunu. Shabani, lazima rabe daula, parce que daula, wao nge ona erreur, wasifanya wakati sikubali. Erreur ze daula de zivi. Erreur ze daula, lazima wandru wanarongola zita wari service sanitaire. Vya palo kavanta lolo. Wono, ukonga lutswani. Sha i daula lazima waentsi wandru, washuhulia, waja wangalie. No, bo mana, vya palo kasta kwa mlita ona mnayi. Mtu ndali zera yaji. Vya palini, nini lazima uze heli fulani. Sha ngu buli ovri hapa, ikamba lo kalaula Dar es Salaam, kalaula Bushini. Lijeni uzo ha 300. Ha? Manya pvapvo daula, wo de kina wakoma harimwa ntsini. Ok. De daula, besi de maraya, de daula ndo wakoma ha. Ok, mara wananyasi MC, barikubali amba interview, ok, ngarina mbapvi ya uonesha biashara kwa mwana mbapvi, ke ya, le putu pia. Mwana mbapvi, namna ze bei, e zilio, kumishindoni, e maraya, ngaonesao, e ke biashara. Ngiyo, wa imahu. Bo irdo, tujure ila uyo, maraya ngaonesao, haudziro, hauzazi biashara ka. E namna ze ndrongo zilio hauka kazidja ladhimu, kwani zinu mrungu na kaya kazidja ladhimu. Ze bei zike namna inu nde mana pvo ikao e maraya hodjuwao. ngwaheza uledji, ngwarongoa hakuu honesa ukaya, kedja ladhimu ke namna inu. Zindro pvo ikao usudjuwa, mziwala hunu masiwani. Zila opvondze hudja zidje ziuzwa hali, par rapport ya ziuzwa hu, par rapport ya zila zilo hundani mwa nama ya Turki. Namba pvi. Namba pvi, namna shahula shilio, kayao. Shahula ngisho bweri tungono, mbapvi, sha ba. We, shahula ngisho sha. Tsona pvo shilio. Tsahe namna shihuziwa mwana mwandzo zangu Turki. Ili mndru yashinde yadjuwe, yarambuwe. Bwana, assalamu alaikum. Ewa, eze beli namnadje kwezi, beli zilio kwezi. Mafia pa, mshat, ngomba. Ngono beli to, mba, mba, ngizo mafia pa, shitu. Shangi zamba kwa, kama mwangalia shahula ngisho. Mwangalia django shiono pvo shilio, kashitsina hata taradudi. Sho muhima. Naam? She, samahani, unu mara yangu amba ukaya ngizo hali, mara iya ngomba ukaya shahula ngisho hali. Kazitsi hali, kayo neri yatuka kazi yo mwezi wa maganga. Unu ma, awo mwezi wa tumuka baja hata za shangi, hata ne kinyume. Aba hamono kalala muhogo mndru ngudjibiwa, kalala ndrovi mndru ngudjibiwa, rikaula furia patima 300, aba ngari ya hulo mararu harali 200. Lazima kuna meli harali 100. Kaze noko kazitsimbi. Eshi le mara zilo mida kwe ma pesa ya tsiyo. Kaze noko kazitsimbi hata. Mabaza ngamba kaze noko kazitsimbi mara ya hungu bila. Hunu hambili, mratsonzele wa mwana maturki. Baina ya himhula ni mhuza. Wanu wahuzao, wanu waonesao keze biashara ngizo ndjema. Na wahulao ngamba kaze ngizo hau zéro. Wanu wahulao ngamba kaze biashara ngizo hau zéro. Abo ntudanga ndari wafanya ndo werini, sha iyo nde yatoka upate 400 hale, si ya leo 400, kedja pvunguziwa. Wo muhogo nde kinyume mona maba wengeza. Ze 400, wengeza mndru mwe hali wako ukaziwa. Labo tena ko kazimisha katuje mara ya kando, rike wanadamu hivi. Marahaba mendji, ngizo. Ngapvo, apvo ngaranga lima pvi ngapvo tafauti baina ye mhuza ne mhula. Naam, ngapvo. Makalima ili yadjao. Kanga hunu hambili, naam, tafauti. Naam. Baina ya he mhula hauka rishiya yaka uhula pvala haonesa ukaya izo kweli zinu ngizo, sha ho mhula bo mba hipvendza, ngiyo na tabu haukaya ngiyo hali. Naam, naam. Inde mana pvo ikao leo ngiyo wadji. Unikana soma rawo na toto. Nikana ngani. Mtola hula. Bo marungu amba pvese bengi zena mnadje, pvanu tanga so shindo ya mwazi. Mala dhati. Harumwa pvese biashara ili zilio. No. Ngono mbapvi. Baza, ze bengi zena mnadje kwezi. Ze bengi zena mnadje. Naam. Naam. Naam, mama. Mama, ale. Naam. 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 Yabo wanadamu ujesa ilishiana sono. Yaani abo waenda yula toshindoni. Ye hama ngena hazi. Kasura boka mswara mabwana. Yaani hadi hiyo kabati. Wakudia. Biashara. No ili ndepa iwe. Harimwa ye lemengu wa dunia no mati wa Na hunu we mama maraya ngo barika Musa wali. Ayi, maraya lazima ndeka rukwa yake mana ruya bo lazima wambe kwa una haki. Shema na ruzwa linde namna ruzwa. Yaani ngari lawe ngari style chia na rasiro wenyi. Ya kwa sasa kwa huza ino normal. Shenda waone mwana. Eza songo mangina. Kwa mwako wa riali 600. Mkoba wa madjimbi manga riali 600. Mkoba wa mbase riali 600. Mkoba wa ndrovi riali 400. Ehe. Izo taratibu izo pia hata ndoka utufanya. Hata nihundre mapesa yangu yao. Bo mwa mdru wangu, mdru wangu, mdru wangu. Bo ma, ezo nsongo zina mieje zo nsongo ma. Wendji ngwaoneso ya ukaya, eka ngamna mkoba madjibi ngamhufa le double ya ho mkoba madjibi ula, yaani, yebe eka oko mkoba madjibi ula muhulu ha riali 100, par exemple, ngamdjo muhuzo ha zihwi zine, hau zihwi zine. Wendji maraiya ngwadhukuru heli ya ukaya ze bei ngizo hau hadjuyu, hata namna pvo ika ngwatabiha ho zihula. Sha pvangu ngamrambua ukaya imana rizizao heli. Heli ni hula ho, ngamrambua mkoba wa madjibi, manga riali 6000. Ya Latwif. Mkoba wa mhogo, riali 5000. Ya Latwif. Mkoba wa mbase, riali 5000. Ya Latwif. Mkoba wa ndrovi, riali 5000. Izo taratibu izo za kila ni ya mali yangu. Ewa, ewa, ne. Yo, izo, aona. Ngoram, ngaritsengele tatizo la baha, dossier serengwa, basi pano baba hakibetizi. Rongo na tuenda, rongo. Namna djema izo. Mwana maturki ngona la mafuri apa, tsonga dja madjina mafuri apa, ngadjo udja pvo mwahibenza. Lakini, esha pvo hadisi iliyo pvanu kaya. Hama de namna waishi maraiya, ukaya ngo parso mafuri apa mayili. Ngo hulizo hama djana mararu. Mala. Mala gati tu. Ngomba bize beli ziliyo. Mala gati. Babu ze bei kazi tsimbi. Ye, akana pesa ngao. Zele. Boma ku. Nende hivi. Koyende ilo ndziro ne shaula sha shinga zidja. Yeshe ireo. Shisi. Ashe. Yeshe ireo. Abe, abe. Mwana mba biyo ngaliza tukufu ke o. Wangalizi wandzani watru wa Facebook FM, wasuli bangazo la Comores, hawadjana ne Light FM depuis Comores, pvwekao. Ne 5 sur 5, pvwekao ngamridungao zinyakati zinu. Ridukure uka ngaridjo harumwa eshindo sha Mbwani ili. Bo, assalamu alaikum. Ye, eze bei zina mna dje ho bazari? Barabara, alhamdulillah. Naam, ngazikomele ho mbapvi? Ngazikomele hao. Ewa. Shaire, wo nembe ndo hule ba, au landa ikomele ho mbapvi haku? Nitsuka hula mba tamati wala 250. Eyo kilo hau? Ayo kilo. Yo kilo ya tamati ya Kingazidja. Ngo makinishe maraiya ka ngezo ngizo rahisi yao. Aka, he, kiasi ne, hunu apvasa katsika urahisi, aja. Sha haina waambwa eka wono ye masulaha ya haho, uzuliwa. La ilaha illallah. Ujazibiwa, la ilaha illallah. Eba pvanu kato unu siro wone madhwamana hatru urenga zanu ngwandzima, wandjo mazuloni. Ka, ba kazitsi? Ho, undjamo shindoni kazitsi. Sha ze handzima zo zirengwa. Mana ngatuamba ukaya kilo ya 250. Ngwabali yawo djamirani ya hule rilio, 400, 300, 500. Na redja hunu ramba ayi hunu 250. Na yedele sirikali ya. 250. Ngapvo wadunga, ngapvo watsunga. Ile ya zibe munu. Ya Latif. Marahaba mendji. Asante. Mashallah. Wangalizi wastamilifu watru wandzani hama de namna pvwekao mdhukuru, ngamridungao harumwa ye mapicha yahatru yanu, randzu harumwa Facebook FM Bangazo la Komori. Hawadja, na sina risengeleo harumwa ye mafuri ya pvayanu. Ili handza ridjuwe, mdzadze hatru djwandza ridjuwe namna ze bei pvwekao de zilio usiku wa leo. Naam. La Simba, la mba, wahezi, wahezi. Ya, l'émergence. Namna dje zi wahezi. Sha pvo iranya kaswele, wara hai namna bei lilio. Waka iranya kaswele zidjiriyo. Karuni zuhara djana kartsongo tshezira shiya. Na huni mara yangu baka Musa wali. Uza wali, abo kwa tsuelewa. Oh, kwa tsuelewa, sha zinga tsongo uza heli zira uza. Abo za madukani mbali, za mbali. Abo tsika tsuelewa izo amba kwa karuka wali. Sha zinga tsongo uza heli ra uza. Abo tsika. Ye marahaba mendji, mtabishi baba ambe yakaudjua. Yakaudjua. Amuna o. Bwaza, ze bei na kwezi. Randza ridjuwe ze bei. Ayi. Ayi, ze. Namnadje kwezi zema. Asheka, wamba iyo faru mbisha urende zo zisatu. Wadzadze watru wabali maurongo, wayo kana shidari wandjiye. Apvo ze bengi zo ndjema, hau? Kamgwa benzi. Nami urjo. Ndo, ndiyamba yangala, ngaza siba nu, oso, oso. Randza ripvembe namna ze bei weka ude zilio mdzadze hatru. Ringaruza mkoba mhogo wa 4500. Ngarikaza uhara li 400. Mi nda mimi ni mpenzi, mi ukaza 400. Mtu akaza mtu. Babo, ngulo hawanda wa raisi. Awa ngulo hawanda. Latif. Babo, kusu hasara, utamna zuzi, namna mkoba wa 25 kilos. Aye, ngeri pani. Kwa bona ransi mbaji bujo ringo. Utsina mibani. Ndeni wandu wa uzizi wa. Na huni marengo bari muzo wali. Maraya ngwari muzo wali. Masodo haba. Ukangwanda ori ndo uri rahisi na onde wa, na onde muhonze na ngaro na nyawo. Wakati yo kanga, wakati la onde wali ninga, wangaria wo, wakati la za tukonga sio ka barabara. Anga msongo anza mwone kaya, embi majuhuzo ali nonga mwona wa karto la mabawa hazuzi bari. Baini bila duwani, ewe na bila na duwani, bahe wo kaja biro honze. Pvanu mdzadze hatru harumwa hangaliya. Bo mdjuo, na mwime ndo kaza mdjuo ba hamu batsu, bo mdjuo ya upanyiha. Namba mbili, mhogo, elizindao. Biashara. Imam na bika leo, randza rizuru mbapvi. Ili wandru washinde warambuwe, ili wandru washinde wapvembe. Namna pvwekao ze biashara ndezilio, ze bei ndezilio. Hudjuma owakazi pvwekao ngwahulao, hudjuma owandru pvwekao ngwahuzao. Ngo tofauti hidjo, maraya ngwashemezao, wahulao, pvao ngwashemezao. Nde namna iyo. Kamba ngwahulao hawali, wadja huzo pvao, watumani watre faida. Wahe mara ngwabaka ngwadja hule hali, yayo nirekeleho. Wala o, ani ngapvo mbapvi taratibu kao. Ngapvo luha mbili pvwekao, mndru katsushinda uzitana bda hindru, na nde luha ya ukaya, ngwahulo hawali. Na baadhwi ya wandru ngwaonesao ka ngwahulo ha urahisi. Ngwelewa, wadja ngwayahuza, wadja ngwahuzao hawali. Zinu zontsi, wandru, ibidi wandru washinde wazipvembe, wazitanabahi, hawadje uharumwa ezindru zontsi. Mdzadze hatru randza ridjuwe namna pvwekao ze bei zaho, ye batsi ulo niyo ze bei ndezendeleao mtukufu. Apvo ndi sumu bese udjo ke sumu ngele mza wandru. Isumu ngele mza wandru, udjo, aronga duri gata tatu ko rongowa ba. Naam. Mno ba. Apvo mndru udjo renge mndru. Sema kama mhogo gomwe mane madjimbi ndi mndru nao. Apvo nuho mndru angalia djao, mndru ntsungo djibiwa. Sha ibaki, yeba mndru ngudjo shinda ya gabili. Namba pvi ze biashara ili zilio ze ndrovi, angalia yo ndo sha ulangisho. Naam. Ulangisho. Naam. Sha bese ndizo hamba le mapesa ndi yatawa. Kamwe ngona ze bengi izo kwa sha ulangisho normal ngamwona. Salamu alaikum. Oh, nazo pvena mna biashara zendao, au sio mhogo, shahula, ze bengi, namnaje? Ha? Oh, mambiani ngari lamba pvili no mpango watru. No wadzadze wahatru hawonesa mbapvi zila biashara zilio. Baadaye hunu wendji emaraya washemezao ukaya hunu ezindru ngizo hali, na pvao wahuzao ngwambao uka hunu kwatsuza hali. Sha nde namna ye heli wahulao pvao wadjuwa huzi. Apvo ngapvo tafauti. Ngapvo tafauti baina wahu, wala wadjo wahulao no wahuzao. Naam. Aka wanu wahuzao, wanu wahula na wanu pvao, hena elewa. Elewa, ejo. Naam, naam. La, bo ma, ezo yona meze bei ziliyo, namnadje kwezi. Eze bei. Apvenge mwana mbapvi, eze biashara, eli ziliyo, wangalia tukufu wahe Facebook FM, pvadzima ne Light FM, kayao. Nana 5 sur 5 Buli Media, bangazo la Komori, de kokote, ngasi pvanu, handza ya ronesi mbapvi, emaranya. O mama irjo, ruka mbapvi, wona meze biashara, ka, kweli shalangisho, la hakika. Mwana ma Turki hama de namna pvweka utsika tsizi dukuru, tsihonesa haundro ya ukaya, ze bei ngizo ngoziono pvo zakaziwa. Pvatsina hata mba taradudu. Sha, omuhima le suala dziro, pvwekao de liyo, mndru katsushindo zihula. Ibaki, eba enamna wazihuzao, mndru ngudjo kaushinda yazigabili bo mndru ahipvendza yashinde yahule. Hauka ni mbapvi hanu wagabili, heni mbapvi hanu witsahao. Ngwepariso, mwana ma Turki. Sha ibaki, hata zidjapvo tsizo ngoziono. Sha ibaki ndo ushinda, eba, ngamdjo kaushinda nihule. Lo de le suala mwana mwandzo wangu Turki. Ke, avansi, tuwe nge limuri ba mpango watru sha, rongo mbapvi kwa nazo hamba kabla ya ba mpango. Wastamilifu watru wandzani wahe Facebook FM, bangazo la Komori, Radio Kokot, hawadja une 5 sur 5, waswili Light FM. Weka ule ungasi pvadzima nanyi, ngaridjihundrao harumwa eshindo sha Mbwani, ili randze ridjuwe maranya, enamna wahulao ezindru, ili randze ridjuwe wala hawadja wahuzao ezindru, enamna pvwekao ndo endeleao. Lakini masuala pvwekao wandru ngwadjuzisao, pvala hata mpaka disi nyakati zinu, ndo harumwa ze bei. Bei pvwekao, yeka hwende dja ngozangaliyo ngozipariso pvo zakaziwa. Sha, utsiuzise handza udjuwe. Haukaya ngotabiho. Henamna pvwekao, bezuzo. Ngamdjo mfano hama de mbatse, iwalo pvanu, nane ilo pvondze. Ye iwalo pvanu bo mndru ahipvendza ngoihundro ha riali 400. Ilo pvondze hudja ngoihundro ha riali 200. Apvo yo déjà mwandzani wangu, yo tafauti yo pvwekao, ngwepariso, hau ngweparihaniho, ye makati rizamba ya. Ye maranya waoneso ya ukaya ze bei kazitsi, obakasi ya ukaya ziheya. Hau ukaya ze bei ziheya, ndizo hajuyu, haku, ze bei ziheya. Hau uka ze bei ziheya, haku, haku. Salamu alaikum. Alaikum salam. Oh, ranga jumba bina mna ze bei ziliyo, ze biashara. Ze biashara. Zinu ngorilo nizo hunu, ze biashara kazitsukiri. Karina zo rambe biashara ihuziwao, ndo zinu ngo kazitsukiri. Ukaridja pvanu ndrudungu wa wandru wakabidi, warulize mba hindru, oshindwe ni hunu ari ni kina. Wadungwa pia wende zao, karitsuwaona. Watu sisi rikantsi rihumiwa. Zo radjo handza, handza watafadhali ye meri. Ulo yapvo. Ele ya warenge ya waredjeze hunu rikena sinao. Ika kwatsu warenge waredjeze zao radjo huze mba hindru inu. Riwadunge rende zatru harumwa shilo sha Ikoni. Ngasi prêt. Sho mwiso unu nda, uwo mwogo umenyi. Ndatse imenyi. Karitsuhuza. Sha rikentsi pvanu hata pvo maharibi nderanga rowa na dai, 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 dai. Karitsuna mba ndrongo rifanya. Wanu wahulao, ndo wandra Ikoni hawala de maranya. Nde maranya rahana sina hunu shindoni, washashwa kudja hunu. Sha pvala ndasi wasi hawasi. Hauka ule tso uze mna nguo, hadja pvanu uze mba mwa ule mba mwogo. Ola hahuzuye mna nkabwa, hadja pvanu ule mba mwogo. Apva waroha, nge ngari huzo nani? D'accord, au suze biashara, wo muhogo, ndrovi zimbase. Unu maranya, ngobaka ngamhuzao, hali swafi. Hashe, karitsuhuza hali. Hauka ngono muhogo wo 200. Muhogo wo 200, mbatse 200. Sha karitsuhuza hali. Ika udo huza hali bora kana ruwa kaula. Laba karitsuwaona, ika udo hali. 200 ndo muhogo, 200 nde mbatse, 200 pia nde ndrovi, pia ngaruza 200. Zo nde zabaki, hangu mshindoni, rende zatru. Msoka mili kapvana mfumraru, kapvadja watsha mndru harumwa zindru. Ngaridjo rende zatru. Awe share mtso shindo ni shamba lini. Mtso katsi mafoto bahi. Ritso pvira ritso angamiza mali, rende reula zindru dja shamba hata bahi. Ula ula raka uza ze 400, tsau ni 400. Tsau wo 400. Nge ya Rabbi, mkoba mkoba na hula hara zili zine, zili zitsanu. Na djana kaza wo 200. Ila pesa kazuka hudja. Kana hudja. Sha ya Rabbi, nitsona kamdjona nusu ya hasara. Ya bora ndzire nde mfumraru. Kwa ila ndiko. Kamna uriona. Randzire mfumraru wa ila ndiko, kamna uriona, katuta. Naam, ridjona ba mpango watru, baya, baya. Baya mpango. Naam, marahaba mendji wangalizi wastamilifu watru wandzani mwakoridunga pvala hata mpaka ndapvasa, huwaswili zinyakati zinu, ndo hunga bahati nana shabaha, rimbushireni tunu ndjema ya hairi, na bahati ndjema ya ukaya rika udjihundra oharumwa eshindo sha Shambani, ili handza pvwadzima ne maranya rirambuwe namna pvwekao ze bei zendeleao, ili handza rirambuwe mbapvi, hodjuma owahulao, hodjuma owahuzao, lakini rishindi ritanabahi ya ukaya, ze luha ngizo mbili, owahuzao ngwambo ka ngwahuzo ha urais, owahulao ngwambo ya ukaya ezindru zinu ngwazihulo howani. Lindo suala pvwekao, hata mpaka nde makati yanu, wandru wendji ngwa namna ile. Zinu hata mpaka ndapvasa, ndo shinda ritanabahi wandru warambuwa ya ukaya. Zinu zontsi pia ngaridjihundrao. Naam. Zinu zontsi pia ngaridjihundrao karibu ne maranya ili randze ridjuwe. Madi katsuka umbeba pesa, la mairie. Ah, la mairie, ze biashara. Salama ze biashara. Biashara karitsi harumwa suala la mairie. Ah, na lele zi biashara lilio, sawa, lezi biashara. Nike, zike suala la mairie, ah, naam, lile. Zinu zontsi randza ritanabahi wandru washinde warambuwe apvenge, enamna pvwekao ze bei nde zilio. Haukaya, harumwa omwezi mtukufu wa Ramadhan, shahr Ramadhan al-Mubarak, pvwekao, uwo rono, wandru wendji wehenda harumwa omwezi unu. Wandru wendji wehenda, ili handza washinde warambuwe mbapvi, ne suala linu enamna pvwekao nde lilio. Haukaya pvenge ngo ishwa dzadza hatru ngo unusiyo ka, rilemewa hauka, ribabu hano babu hata, na kapvatsi hata zishanjio. Hata mpaka ndapvanu wastamilifu watru wandzani wa Facebook FM huwaswili, Bangazi la Komori, Radio Kokote, huwaswili, 5 sur 5, hawadjaona ne Light FM depuis Comores, rika pvwadzima ne mwana mama ndzangu, Turki Madi, wahe Facebook FM, hawadjaona na Irjo Mohamed, wahe Light FM depuis Comores, huwaswili LBTV News, hata mpaka ndapvo ze djamaa pia, salam, ahsantum.